Kaping wahu, lingan ong Samatail Koht. En sapwellimaniki mahk, kalahngan, limpoak. Maing Koht, manaman, eri sapwellimomwi kan, mwomwohdiso, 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 Madolenihmw, e pil ketkihla rahnwet, e pil inenen kapingki mour, kalahngan, e pil kapai, e pil program, ia ikan me pahn ahkihda program, oh sewese, kaping mahsen me pahn ketkihong sapwellimomwi, karail, komw pil ketin kupwurki me pahn rongorong pahn. Singata, sen kak ale, sen kak wiahki, sen kak wiahki, sen kak. Kalahngan koaros peki. Ansou keieu ko sang Simeon Mwomwohdiso Maing. Daniel mahsanih, Maing Kaun, sang Ma komw pahn ketin kilelehdi pil padipat, ih me kak pitsang sapwellimomw kadeik, a komw kin ketin mahkohngki, oh se kin lamwkin komw. I kin ngoangki kaskadik sawas sang rehn Kauno, oh I kin likih mehlel sapwellime mahsen. I kin kaskasik Kauno laudsang silepen pwuhk kan ar kin awiawi ni marain en unsek. Ei, laudsang silepen pwuhk kan ar kin awiawi ni marain en unsek. Kumwail tohn Israel, kumwail en likih Kauno, pwehki sapwellime limpoak me poatopoat, oh e kin ketin kupwurokiderkitailla ansou koaros. E pahn ketin kahrehla sapwellime aramas en Israel kan sang nan diparail kan koaros. Koasoai oh padahk kan sang Sermon Sounkomour. Iang, oh keipweni pahn kupwuren Samatail Koht. Pahn patohwan pwukat, keisuwed wahu. Keisuwed wahu pahn koke koaros. Sapwellimatail wasahn sawas me inenen sansal. E kasalehiong kitail me kitail sohte kalahngan ekihla atail katoutou kan, atail kahpwal akan. Ahpw kitail en sekerehki mendahte ketin mwahngiher, ahpw ketin awiawi pwehn ketin sapeng oh apwalih atail tungoal sakarada kan pahn. I kapwaiada kitail nan mwehin Krais. Ohlahn Krais e sohte wia mwekid kasapwurupwur de mwekid me sohte sansal. Ahpw pwehki sapwellimen Koht limpoako, e ketikihda sapwellime Ieros, Sises Krais, pwe kitail en dehr weikek mwilede, ahpw kitail en ahneki popohl en kousoan. Kalahngan. Ansou tiengin kou, ihme kou en ih mwomwohdiso sawas. Sapahl koul nempe 186. Ien koul en Siun tepin laud keieu. Kapwaiada pahn Sises. Ansou kasalehiong oh kapai. Kalahngan en kupwur koaros pahn patohwan weliandi atail pahn pein kak keieu wia sapwellimatail atail tungoal kaping ong Samatail Koht, oh pwuhrahr kaselel, ansou mwahu, me ei tungoal kaping oh wahu ong kitail koaros. I men patohwan weliandi pahpa kan oh kapinga irail akan me pahpa kan menseng wet. Oh pil ong kitail koaros. Tohtohn sapwellimatail kaudok en menseng wet, e patopato ni aramas 166. Pil men patohwan sakarki ansou kiset ong irail akan me pahn tungoalenki kaudok en mwurin met, de kaudok laud. Kamehlele me kitail koaros ketin mwahngih me pahn tungoalenki. Eri mwurin kommoal me kitail pahn ketin laud, a kitail kak kaudok me kitail sang laud. Keieu, kapingki tohtohn irail kaudok en menseng wet. Pwehki mwomwen sansal me tohto, tohto sang sapwellimatail kaudok en menseng wet. Mwein ni ko ngehi pil inoukihong sang rice, pilawa, me kahrehda kin menseng. Keriau, pahn patohwan weliandi mwomwohdiso en Samalem oh pakairki me pahn kommoal, menseng wet kommoal minit 15. Wiliakan kak, mwahu en kak kairakala takamwail kan oh pwaratamwail kan pohn tepel. Menseng wet, kitail pahn sak pwonal mwesel, kitail pahn kesihda, kitail pahn karoar, kitail pahn duwehte sapwellimen Sosua, mwein sounpei, me ahdi karapan tangal pihda, re pahn, re pahn tangatang ara. Kitail sounpei kei. Eri, I pahn patohwan pakair ni ansou me pahn soang dikedio, oh mie koul pwoat pahn ni ansou me kumwail pahn luwawai. Kuloak 8 sang ansou wet. Oh samatail kepina dikedio, a pahn pil open ansoun kaping. Met me kahrehda nan samatail program, e kelehdi me dene kitail pahn tep kuloak 10. Pwehki samatail program rahnwet pahn mehte ieu, a dikedio pahn luhia, ma dikedio pahn mwadang, a kitail pahn tep kuloak 10. A pahn pwand, ma pahn mweikehn pwe I pahn pwurehng ni tungoal ihmwo tohn nahna, pahn pwand, pahn iang pwukoahn nan kaudok laud. Kitail pahn tep kuloak 11. Kitail pahn wia atail kak koaros pwehn kak nantihong kapwaiada kuloak me kelehdi. Ma pahn pwand sang a kitail pahn kak tohn. Kapingki menseng wet, palio, kiht palio, karuwaru dahra. Patohwan nan maing koaros, kiht palio, karuwaru. Ahi kesempwal en kitail en sapwellimaniki kanengamah. Ma kitail pahn tangasang ohl me tohnte sarawio, I pahn kamehlele senior en kepinda ma pahn pil sounpwong. I patohwan rongasang ni alehdi tepel me program me alehdi kuloak 9. Alehdi mwohn kuloak 8, 9. Mehn tehnpas sapwellimaniki kanengamah. Kanengamah dipwisou ieu me apwal en pweipweida. Ma I sohte pahn kanengamah, I pahn mwomwohdisohla pahn rehn aramas kan. Ma I sohte pahn kanengamah, atail lokaia pahn rasehng ni mehn mesekesek mwahl. Me patohwan peki, kitail kanengamah. Ma sapwellimatail program kelehdi kuloak 10, kitail kanengamah. Ma kitail pahn kanengamah, sapwellimatail kaudok pahn iang patohwan kak kamaila ma kak pahrekiong mahsen en Koht me mahsanih, ngehn ehu Koht, oh me kin kaudokiong ih, ren kaudok ngehn oh mehlel. Eri, kalahngan en kupwur koaros, kumwail saramamah nan kanamwail kan, nan koumwail kan. Ansou me pwihn en Koht pahn tipalio, a wehwehki kumwail ketiket. Kalahngan en kupwur koaros, tohrohr ong Kaun en Sarawi, Sounkowa, oh me kapakap kadaudok, Samatail Nicholas Petrus, patohwan me apwal en Sounkowa, wen kak pronounce eden sounpadahk. Oh pil kaping ong kaunopdahn padahk. Soahng koaros, salomo. Mahsen en Koht. Oh pil koul kan. Koul ngilamwahu, mehn pwihn koul nan, koul ngilamwahu menseng. A mie ituan tehten kihda kisakis. Mehn nan, kisakis nempe ehu, kepindau riau, sapwellime nempe siluh. Ansou kau, kumwail kaunopki padahk oh pil koul kan. Kauno pahn katingih sapwellimamwail ansou me kumwail ketikihong kaunopdahn sapwellimatail pahn.